Joto no saja kaham mma mpha rao no. Tini yo aini channel wo ma phaiphi ha. Sisa samchumo tong ou. Je jatma pho skang thera joto ano phaiyong mma mpha takhu phu rao no ang hambai yaphaih ou. Tini ang kau samchumo khe bo se chung, somoi tong phuh wo nung kau sathai tong phuh wo nung kau samai ya ong khe, nung khna ni nang phuh wo nung khna ya ong khe, nung tang ni somoi yo phuh wo nung tang ya khe, mungha manoi yo hampanda kroi. Are ong mi pah somoi bai jo se samung tangnai nang ou. Ta chung houh ba haba khe, khenai tong ou. Houh khe ni khe, houh homo ni somoi yo houh hoanai nang ou. Somo ni somoi yo, somoi yo soanai nang ou. Houh tang jora khe tang jora wo tangnai nang ou. Kheto mai kaimo, chung lekha poremo, study khemo rao pah somoi yo se samung tangnai nang ou. Ta chung study khe ou, ta nini exam taoh wo, chini, June tal rao wo exam ong nai, taoh wo 12, 10, 11, 12 college porinai rao pho June rao wo khe matric ni exam ong nai. Ta nini exam June tal wo exam ong mi, ong nai hing ye June tal wo study khe khe, nini exam khe June tal wo. Nung study khe exam preparation nung poremo, study khemo khe June tal wo ong tong khe, nung exam kaham ma khe pass khe mai nai de khe mai ya. Abo ong mi je jatma pho chung nini somoi souh ya kho skang abo ni ching se nini preparation zai khe ma khe ou. Chung lekha poremo, houhba haba tangmo lo abo dei khe se skang barian ching ye chung study ma khe ou chung. Thik abo dei taoh wo chung Bru taoh wo gbangma chini Tripura raijo wo regional party ni bsing yo chini bubagra Pradyot Kishore bung, hunger strike ong ye tong ou. Ong khe hunger strike ongmo ni wo bini pho ekta pisone tong ou, bini demand point tong ou. Tripura sorkar no, ba central sorkar no, ba tre national party, CPM, Congress rao no ekta bung phnuh mi se. Chini maithai maimar no chung no ri di. Je chini demand no, chung bai khe chini demand point no kose nai, abo party bai, abo national party bai chung pal thanng nai hingmo kauthai se bo hunger strike ni meaning kaham khe mchi. Kaham khe mchi. Bo hunger strike ni meaning khe chini Tipra Motha rao ni je demand point no tini CPM pho, Congress pho, BJP pho kose khe chung bung bai pal thanng nai. Hing khe taoh wo chini demand point no sbo le kose. Tei abo ongmo ni karon no hunger strike khe mi se. Chini demand point no chung no ri di hingmo ni kau. Hing khe khe thou ham thou, chung abo no birodhita khe ya. Joto ni ekta sathai samar tong ou gonotontro wo. Joto jati se, joto dopha se development ong chu ou. Hing khe chung taoh wo, chung Bru jati rao le tma jatma party khe ma tong ha la, pah no khe phai ha bini bla. Chung CPM, BJP, Congress, nini Tipra Motha, IPFT, tma tma jate jat khe phai ha. Hing khe chung le krungha zaga hampanda mai phi ya le khe, tini yo chini Bru nang, Bru jati rao nangmo kau ba tma. Chung Tripura wo 3 lakh ong ye tongnai rao se tini chini kau Bru kau no KG 1 ching class 5 jora pho chung phrung ye lamai ya khou. 3 lakh ong tongnai jati rao. All India wo khrih khrih khe tu khe khe chini Bru chung. Khrih khrih khe tu khe khe jepho chung 5 theke 5.5 lakh tongnai jati rao, sudu Reang Bru jati rao se. Asuh ni jati ktor ong ye tongnai rao se. Tini yo chini kau Bru no pho chung class 1 ching class 5 jora recognize khe ma. Mang mi chung political no chung pressurize khe mai ya. Mchi ha de, without national party ba ruling party no nung pressurize khe ya khe, abo national party de nung saing kha matro kláima khe le ri ya, mang mi bini pho politics ni profit benefited nai ou. Je kuno party se are national party rao. Mang mi jan jan ni abo national party no ruling khe mchu. Mchi ha de. Mde mchi politics thungmo ni bini brekhe chess game thung ye tong. Mde mchi chess game tma no hing. Abo mi chung tini yo Bru jati rao chung nangmo mthai ma tma. Poila Bru ha Autonomous District Council chung nang. Mang mi chung Bru PVTG jati rao. Gyan kasouh ya, chung souh ya, uklo buskang chung si ya, ain bain si ya, bini bai kau phikhlai phisa khe kau sarung ya. Future kroima jati rao. Sisouh ya mkha klai jati rao. Mkha chaya ya chung le PVTG rao le ekta kha khe bu bukka. Ba mkha klai jati rao, murkho hingmo jati rao. Ang ba se chung chini Bru jati ni keha protection ba chung Bru ha Autonomous District Council nangmo chung ma saimo. Hing khe chini kau Bru kau. Kethama khe bo chini PVTG ni all department chung no Bru rao ni yak wo ma ri nai chung hingmo. Ang khe taoh wo chung raja, raja, rani, rani hing ye ma tongmo le chini demand ni Bru rao ni nangmo demand point no le sbo le kau tuisa nai tong ha la, abo joto chung hano phaiyong takhu phu rao no ang sung ou. Ba Tipra Motha khenai rao no pho no sung nai, IPFT khenai rao pho no sung nai. Chung le development se nang. Hing khe sbo le kau sanai tong. Regional party se chini khe kau sa ya khe, national party le kau saphai ya. Chung le skang ching skang regional party bai regional party se support khe nang ou. Are de, chung Bru jati rao being no support khe ya de, chung support khe ou. Chung support khe yamo khe ta Tipra Motha ni ba IPFT ni EM MDC rao ong de ongmai khamo chini Bru rao, ongmai ha. Nini aini vote ri ye brao no chung plai khe ye brao no EM MDC snam ha. Himba chung brao kau tha ongmo kroi ong sing khe, brao no chung vote ri ya ong sing khe, tini EM MDC de ongmai khamo, ongmai ya. Ya bo mon karon no, boi bthaima no kukruk no kau no sa di. Sasaoh ni profit, personal keha ni nouhkhong keha ni baoh ye kau ta sa di. Chung le jo je dormo je party khe pho ham panda se nang ou. Tini yo chini bubagra no pho ang bung no request, humble request khemo khe bo se. Chung Bru rao nangmo bthai le chung Bru ADC nang ou. Hing khe joto nung Tiprasa rao no mthang ni hing khe chini Bru ha Autonomous District Council kau Bru kau, ang khe chini PVTG ni all department bo ketham demand no nung tini BJP bai Congress bai alliance ongphi thanng pho, bo chini demand point no nung tei samung khe, agreement sign khemung khe, kau kroi chung taoh wo. Nini Tipra Motha no jugen chung vote plai khe nai. Abo kau no se chung sa ou. Do, bo pho chini le sathai samar tong ou. Chung party ni EM, MDC, NGO mthoh ni president, secretary, cashier ong ya pho, as a Bru, joto ni sathai samar tong ou. Si ha de? Chung no buktui jat tma kau sa nai, chung no ta phrung kho di. Are mi chung jotesto si ou buktui time tma kau sa nai. Ta somoi yo sai khe nung biphuh sa nai. Ta bubagra je keha bai keha le alliance ma thanng nai bung. BJP are khe Congress. Bo keni ni je keha bai le bung alliance ma thanng nai. Hing khe bung alliance thanng phuh tma tma demand tei bung alliance ong ye tong, abo sithai nang le, laga kau sa tongmo bai ong ya le. Bubagra, bubagra hing tongmo bai ong ya le. Tipra Motha agreement point tmang nai. Kokborok Ostom Toposili, TTADC mung slái Tripura Territorial Council, ADC yo direct funding ma ri nai, direct funding tma no hing. ADC joto suh, ADC yo government no chalokma rangkho poicha central sorkar no ri ya mani direct ADC government no rang ma ri nai hingmo no se direct funding hing ou. Ong khe ADC ni bsing yo police chakri bang ri ya ma do, abo pho no ham khna. Chung abo no pho birodi ta khe ya. Chung taoh wo birodi khemo khe, nung no chung apa amu hing ye khathoi ye nung no vote rimo le, chini Bru ni ha Autonomous District Council ba pho nung kau sa di. Kaubru kau pho taoh wo buktui zaga atka ye tong. Tini rule khenai le BJP sorkar no, Tripura are pho bung dai phroi khe step la ya ba ye buktui yakcha ye tong. Abo ni tei ye pho bo nrao ni Tipra Motha rao BJP sorkar no pressurize khe mdei khe ye, chini Bru ni demand point no pho pressurize khe khruh di hingmo kauthai no se chung sa ou. Asuh le chini pho sathai samar tong ou gonotontro wo. Chini sathai samar de tong, to de tong kroi tong ou. Ada ada brouh tong ou, hei, ta sakho di constitutional solution sainai nang ou hing ou. Tak saing ya khe biphuh sainai khe khnang, being deso raijo ha tei pai phuh khe nung no ri nai. Ri ya. Je jatma pho tai pho ang kau sa ou. O nung kheto mai kaimo being le kheto mai kaimo mai rao la rapai mai se mui tutui being le mai ra tong ha. Nung le kheto mai kai ni se being mai ra jora se jala saih tong khe. Nung biphuh nini abo kheto wo nung mai kai ye, mai ra ye nung ma chánai, abo no sa tikna ong nai no. Are ong mi, kau boisa khe taoh Tipra Motha rao khe le hamyama nung thanai, nrao jesuh pho hamyama pho tong ya di, chung kau boi mthaima no le chung kau sa nai. Are ong mi chung chini Bru ni khe ye, chini Bru jati ni hampanda khe ye, bubagra phongthou, bubagri phongthou, chini khe ye hampanda kau sanai kroi. Chini Bru ni khe hampanda kau sanai le keha no party tong ou, Bru Raikchak Raisom United, brao ni jati dopha ni baoh ye chung, chini thing yo chung no kabo wo, joto ha no phai ong mma-mpha rao chung brao no pal ri na, chini jati dopha, sasaoh ni jati dopha party no sasaoh phaing ri ya khe tres bo ri nai, being le je se sagra nai. Abo ni bsing se chung ching chung kau tha onglai ya ong tong sing khe, chung tma ong nai chini bobisot. Chini Bru ni future kroi. Chini Bru ni keha safety, keha survive kroi, ostitto rokha kroi. Chung taoh wo tma. Brouh no, keha brouh no thah thah khe taimo bai maha taim ya. Keha brouh no búthaihmo slái bai kauthaih ye, keha brouh no taim tha abo maha kauthaih ya. Nini maithai maimar no being nung no kaso ou. Nung no develop khe ongri ya. Nini maimar no pho bung birodi khe tong ou. Abo no nung no búthaihmo tainthaihmo, wang khe nung no búthaihmo tainthaihmo nang ya. Abo mi chung chini right, chini mma ni kau, chini ha. Chung le je party khe pho, ang bar bar no sa nai. Without Bru ha Autonomous District Council sara Bru jati ni chini thing yo keha future kroi. Chini ekta survive kroi. Are mi chung bo no se bar bar chung joto ha no phai rao chung mchi thai. Abo mi chung tini yo keha suh Tipra Motha khenai rao pho nung thou, bubagra bai khe kau salaimo de tong ba, chung bubagra, chung Bru rao Reang rao le nini party no support khe tong ou. Bo chini demand point no nung kau tuisa di, chung kau samo de tong ba. To de tong, tong khe proman ri di nao. Abo mi kau no, mchinai brouh le daiha kau sa pho mchi ou, mchi mama le jesuh sa pho mchi ya, ada khe mchi tong pho abo no kau no kolgruh ye kau boi mthaima no sa rao ya khe ong ya tong ou. Ta chini Bru rao pho gbangma EM, MDC rao tong ou. Chini Kaubru kau, chini Bru ha Autonomous District Council ba kauthai sa rao ya rao. Jang khu bai khe para wo, gram wo thanng lecture ri phuh khe ba le chung Bru jati no tuikhouhnai Tiprasa no hampanda ri nai. Ha kroima ni brekhe hampanda ri nai. Nang thing proman potro de tong, keha suh samainai de tong, ha kroima ni jati dopha no tuikhouhnai rao hing ye. He? Land kroima ni, ha kroima ni, buktui jati, buktui dopha le abo jati no tuikhouhmo tong ha la. He? Hampanda ri nai se chung le Bru jati rao no le, Tipra Motha khenai rao le, hinglai phim le. Ha kroima de Bru jati no tuikhouhnai rao, Tipra Motha rao. He? Hing khe ba Bru jati no tuikhouhnai khe ba ha chung ha saing thing yo, ha pal ri di. Nrao Tipra Motha khe tong pho koi kau kroi Bru ni ADC baoh ye kau sa di. Abo khe ba kau kroi le chung ta nrao loge chung Tipra Motha lo Bru gusti manang nrao no vote ye kplái khe ano. Chini Bru ni ha ni baoh ye kau samo kroimo ni karon se kta party juda ma snammo le bo se. Nrao mang saphi mai yong phi. Nrao samo tong khe party pho se baihkhouh nang ya taoh. Bru raikcha raiksom ong ya tei pho party pho khe nang ya. Nrao Tipra Motha rao chini Bru ha Autonomous District Council baoh ye nrao kau samai ya baoh ye, chini Kaubru kau baoh ye pho kau samai ya karon se chung le party ma snamo. Bobu chini, are Tipra Motha bo chini baoh ye kau sasi ya, CPM bu sa ya, Congress bu sa ya, IPFT bu sa ya, ongmo ni karon se ma snamo Bru party hing ye. Are mi ha kroima le jati no tuikhouh mai ya. Being joto janja ni tongthai cháthai berai dum pai ha. Tai nai di ha no phaiyong rao. Tipra ha le chini ha se hinglai ou chini Bru rao. Chini ha no, chini ha baoh no chung pho chini Bru ni khe keha district council keha administrative nang ou. Administrative mai thanng khe se nung bai ang. Chung CPM khe pho, BJP khe pho, Congress khe pho, chung ching chung ong thanng nai. Mchi ha de. Tma nang, tma manoi nang, nang, tma manoi nang ya se mchi lai ongmo ni karon no, nangmo nang ya. Bthai pho si ya ong tong baoh se, chung no support khelai ja ya taoh srai kau boi sa khe. Bru jati rao srai kau sa khe ang sa kulmo biya, sahkataimo biya khe no sanai ha. Chung Bru jati rao le srai kau sa khe bo PVTG le srai ong tong no. Mission vision kroima jati rao chung khe. Mchi ha de. Brouh ni keha NGO mthoh pho ongthoh, keha politics tangnai pho ongthoh, keha nini mission vision tong ou. Leadership ong ni khe. Khe abo leadership ni abo keha leadership pho ongthoh ba NGO mthoh pho ongthoh, keha bini le, keha leadership nung ha. Khe a leadership ni bini mission vision tma phi. Hing khe tma phi mission vision. Chung CPM khe mi, BJP khe mi, Congress khe mi, IPFT khe mi, Tipra Motha khe mi, abo bai to hampanda mai ya. Chini mission vision khe chung ha na, wa nai nang. Tre kau bang ta sa di. Chung BADC no. BADC no se chini mission, chini vision te nai nang. Abo ongmo ni karon joto takhu kha no phaiyong rao je pore ye tongnai rao pho, nrao pho mchimo ta kro di. Chung bubagra no pho ta chung chaya, chaya, hamya, hamya, samya. Nung chini Bru ni rao ni demand point no pho nung kau sa di hing se sa ou. Ta sa khe le tma problem tong phi, tini keha chraiha ang no comment khe tong. Ata chung constitutional solution se maigra nai nang ou. Ta chung Kaubru kau saimo rao le ong ya kho, Bru ha saimo rao le ong ya kho, hing khe biphuh sai nai. Ta sai khe le tma problem tong phi. Na, tma de san nai. Chung no political ni kau no ta phrung kho di, chung jotesto si ou. Brekhe game chole ye tong. Mchi ya de. Taoh gbangma keha keha brouh rao si de tong. Chung taoh wo Tripura raijo wo eight district wo chung tong ou. Are pho chini Bru ni ha taoh chung saimo le keha chini Bru ni compact area. Je jaga chung group khe tongmo abo area no se chung Bru ADC chung sai ou. Abo no se gbangma taoh chung dei Tiprasa kongthai pher khe ar khe tongnai rao. Are khe tongnai rao se taoh wo tma sapai tong. Nrao le Tripura le nrao ni ha ya. Mizoram wo thanng di, Assam wo thanng di, ro nrao ni ha ya. Tripura ha le chini ha se, nrao nrao ni saingthai saimar kroi hing ye YouTube section no comment khenai rao tong. Taoh ha mai ya khonching se chung no bodei kau sa tong ha khe, ha mai ye brao rule khe phuh le chung no dailamo brekhe call up dei khe chung no thung tong ra nai. Abo no sa husiar ma ong nai. Mang mi chung mchithai. Kaham hamya joto jati dopha wo tong. Ake phuh wo mchei mchu rao sung sung kautma kau samo tong. Taukhouh keha ni tausa se, tausa nching tausa sulai ou. Ban ni a, a bai a pho se, aste rao khe phaing kroi ni, a ktor khe aste no chá ou. Abo dei chung bo kongthai bara nching kongthai bara pho, keha jati khe betha khe chámo ni sahka chámo, chaya khe chaya khe gbangma tong ou. Chini Bru maha ya tre, tre gbangma jati juda rao pho ekdom phaing kroi khe undeveloped ong ye tongnai rao tong ou. Himba rajniti thung pho khe joto thanng ha, hingphi tong ha, himba jang development mai nai khe one particular sungha jati se develop ong ye tong ou. Abo chung joto nai nuh tong ou. Bo sa no pai ri nai ha, joto no hambai khakchang ha.